Jälle see bussimootor on ripakil. Mis sul plaan oli praegus? No plaan oli see, et peab kasti otsa tõstma ja siis peab käima panema põhimõtteliselt. Paar sammu ja vahelt ära, aga et ega muud ei olegi. Siis peaks vist tooli peale panema selle. Vist peaks tõesti. Siis on parem. Kuule, aga paneme uue osa käima. Näe, meil on kaameramees ka. Palun, ma annan kaameramehele ülesande. Kastis on õli sees või? Kastis on nii palju, sealt vist jooksis paar tilka välja, aga muidu on vist sees. Või lasin välja? Ei, kuule, ma lasin välja õli ju. Mäletad, vaata, sa arvasid, et see hakkab välja jooksma. Ma ostsin kasti õli. Väga hea. Nii et tänane plaan või selle video plaan, ma ei tea, kui kaugel me jõuame, mis takistusi meil tuleb. Nüüd on küll Sandri seda uut tooli vaja. Too on hea, vaata, saab kõrgust reguleerida, et siis saab õige koha peale kasti paika ajada. See uus Sandri tool või? See Paco tool ja see võiks küll tõesti hea olla. Ei sobi või? Ei, ma pean veelgi poleerima. Et ühesõnaga tänase videoplaan siis paneme bussile mootori vahele ja vaatame, kas saame käima ka või? Aga ära kiirust, võtame step by step. Selles videos ma räägin. Kes teab? Selles videos? Täna mitte. Selles videos? Täna ma nii palju lootusi ei paneks. Tänase peale ma ka ei paneks nii palju lootusi, et vaadates, kuidas kogu meil see muu projekt läinud on. Siduri on vaja kuidagi paika panna või Karl pani siit silma järgi hästi paika või? No ma arvan, ta läheb. See kaemassini loksub nii palju, et ta paika läheb. Kui ta paika läheb, on ju? Ma arvan küll. Sellel on endal oli ka suht hea, et need servad on suht täpsed. Väga palju mööda ei saa panna. No kui ei lähe, siis laseme nõks lahti korvi, paneme kasti otsa, tõmbame otsast ära ja keerame kinni. Vana hea trikk, no. No võt, kuule, aga siis ma arvan, paneme timelapsi käima ja räägime siis, kui midagi rääkida on, sest praegu siin midagi rääkida ei ole igatahes. Anname kuuma. Oot. Veel või? Jah. Pigem laseb selle vastu maad ja tuleb otsa või? Jep. Korras. Esimese korraga või? Jep. What the fuck? See oli ootamatu veits. See ei lähe kuhugina. Nii. Easy. Jõuga on parem kui nõuga. On ju, Sander? Tooretus, sa harjutused või? Sander, sa oled endal tatoveerinud juba 100 kilo ja 100 kilo või? Ei, 107,5. Paneme kuivalt käima või paneme õliga sisse või? Ei, kuivalt pannakse ju. Esimene käivitus on alati kuivalt. Siis töötavad need salad ilus sisse. Palju puudu ei ole, ma arvan. Suures õhines oleks nii juhtunud. Arvad või? Ma arvan küll, jah. Siin ühtegi teipi ei ole, et no oil või midagi. Keegi mäletab, kuhu need pistikud ja lülitid kõik läksid. Mul on paar pilti. Aga seal ei saa valesti panna. Ei saa, jah? Kindel. Pistikud ei olnud, mis oleks olnud sellised, mis korduvad. Piuste omad olid pikkuse järgi. No kuule, siis on mis kõik või? See on kõige raskem osa, kus buss sisse saada. No, staatusreport. Sander keerab veel viimased polte, aga siin on siis kasutasime vana head Rokla tehnikat ja saime mootori vahele, et põhimõtteliselt selline nagu nii-öelda originaalmanual sisse ette näeb, aga me lihtsalt tõstsime selle Roklaga. Roll-in. Jah, roll-in mootor. Vasakul pool oli siin... Põhimõtteliselt oleks valmis, aga Sandril läheb veits seal aega. Jah, tal on see... Pole käes veel päris sees see õige liigutus, aga siin oli siis 3 ja... See pool on ammu valmis juba. See pool on ammu valmis. Tal on muidugi üks polt rohkem ka, pole hullu. Päeva tagasi. Jah, ta on üks polt rohkem ka, et anname andeks seekord. Käisime Karliga vahepeal, tegime väiksed söögid, kopid. Jah. Varsti võib-olla pool tunnikest veel, et Sander saab ka valmis. Väga hea. Ja siis juba järgmised tööd, et ma ei teagi, nüüd peab hakkama siis seda juhtme pusle kokku panema. See on see lastemäng, et leia see... Leia sobiv. Kujund. See on see, et kus kõik need lasteaia need mängud viivad selleni, et me paneme siin mootorid vahele, vaata, et kõik peavad omavahel klappima. Jah, vaata, see jääb siia näiteks. Vaata kindel või? Põhimõtteliselt mootor on ühendatud, nii et enam diislit ei pritsi. Kurat, see valet poolt. Hea töö. No näed, juba peab lahti võtma.
no aga siit me vaikselt siis anname nendele mutrivõitmetele kuuma ja mingid väga suur takistus ei olnudki, et mootori tõstukiga kahjuks ei õnnestunud sisse tõsta. Et see vana hea, mis ma ei oskagi öelda, see kraana ots siis sõitis vastu kapotti ja ma ei mäleta, kuidas me seda välja saime, kuidagi mingi väga veidri nurga all. Välja oli see sai paremini, et ta oli meil siin ühega uks küljes kinni. Ta vajus rippu. Ja vajus ära põhimõtteliselt. Jah. Aga külgepann on juba kehva niimoodi, nii et siis läks alus ja Rokla käiku. Vahepeal on pistmitsa mööda läinud ja Sandril ongi seal 3 viimast pööret. Siia paneme see SpongeBob klipi 1 hour later. Palju uga tugasi paned? No mõne paneme. Palju ei hakka. Sõidad üle mootori küle. Vaatad peegisse, mis nüüd juhtus. Kurat, mootor. Mootor veel see põllu peal käib vaikselt. Teeb viimased pöördeid. No aga anname kuuma ja hakkame siis pusled kokku panema. Kui nagu Sander ütles, et 16.43 sõitis auto sisse, 44. Kell on 34 minutit enne keskööd ja oleme jõudnud nii kaugele kogu selle Legoga siin, et põhimõtteliselt olen peaaegu valmis käivitama. Kõik mahlad on sees. Kasti täitsime 2 korda, sest et hakkas sealt välja lekkima. Karl on enamikku aja olnud auto all. Nagu ikka. Noh, nagu talle meeldib olla auto all. Ja ma ei tea, suht libedalt on vist läinud, mingid väga suuri erroreid ei olnud kuskil. Tegelikult läks nagu suhteliselt lihtsa puslane kokku, kui natuke loogiliselt mõelda. Mootoris on õli sees, seda viga ei tee, et õlifilter on küljes, kust alt välja ei lahise. On alt kinni ka vast, minust oli enne nagu ei olnud pingutatud. Siis vaatame üle, õlikorgi vaatame üle siis. Õlifilter, õlifiltri housing ei olnud korralikult kinni enne. Jaa, aga ka õlikorgi võib üle vaata ennem siis igaks juhuks. Karl siin mässab natuke filtritega, et kohe siis turbosse mingi bolt sisse lenda. Ja ma arvan, et siis on meil siin stendi peal on asi olemas, et kui esimene käivitus on. Jahutusvedeliku sisse ei pane, vaatame, kust õli mitte lekkima hakkab. Ja siis, kui sellega on korras, siis ma arvan, pane radika ette ja kõige hullem asi uuele mootorile on koha peal tiksuda, nii et siis lihtsalt peab vaatama, et lekke vaba on ja kohe sõitma minema. Ees on talverehvid all, tava on meil suverehvid, aga noh, see on väike probleem käivituses iga, nii et ega midagi. Õlifiltri housing, õlipunn. Ma keerasin käsitsi kinni minu mõnest sellega oma mootorit tegin. Jah, tõesti nii on. Vahepeal loogimal ära. Hakkad arvud, et lahku igalt otsad. Ma ei ole loodud vastu nägema. Võtta käik ka väljas. Aga teeb süüdet mitu korda, las ta pumpab. Jaa. Aib küll, soojas on. Sa vajutasid praegu nii palju ju neid asju kõiki. Pane nüüd uuesti. Ilma eelis ütlete. Mootor kinni. Akku tüü, jah. Mootor tüü ebab tingi. Läheb asjaks. Tule, kui palju voolu see tahab saada siis. Või tõmbab starteri kinni praegu. Vähe voolu ikka, jah? Või tõesti. Türa, ma keerasin ju käsitsi ringi, see mootor käib jumala normaalselt. Jaa, käib. Suht raskelt teinud. Nõks hüppas, aga... Mingi kõp, aga see vist on see korpus oli. Süt. Jaa! Läheb vaiksemaks. Jäi vaiksemaks, jah. Jäi vaiksemaks kohe. Natuke aega tutsus. Jäi vaiksemaks. Taskulampiga. Ja näite valgust, jah. Kohe. Näid küll vaikselt. Mis see? Tõhtel kiire pedade siit on enda välja. Ei leki või? Leki vist või?
võib-olla vihmarull pigem. Aga see võib olla rooli võim panna välja. See võib olla rooli võimud tühi. Rooli võim on tühi. Aga keera, ma vedelit sees. Vedelit on üli vähe seal. On vähe. Vaata nüüd korra üle. Minu mõnest on märg. Enne või pole midagi. Ma lasin priku siia. See on paks õli. On, jah? Muidu sinna. Muidugi väga ilusti, jah. Nojah, siis on vaja teha pihust redaktsioon ja see kuradi jaob selleks sisse. Ei olegi muud, noh. Hea töö. Aga käis ilusti, jumala ilus hääl oli. Vaikne. Väga vaikne. Aga ta käis alati vaikselt pärast õlivahetust. See oli alati nagu, kui sa panid värske õli sisse, siis ta kohe käis vaikselt. Tundus, et käis kõigi 4 pealt. Täpselt. All forward firing nagu. Nii. Pane välja, ei tule. Aga kui tund, jah? Kui sa niimoodi kokku võtad, siis ma nõus sinuga. On nagu midagi dramatilist või? Noh, jälle nädalakene möödas läinud sellest ajast, kui me panime mootori peale ja saab raporteerida ainult häid uudiseid. Ainult üks asi on katki veel. Jah, ainult üks asi. Üks Pirni töötaja. Jaa. See kohe läheneb. See jah, juba abikäed on teel sellega. Kuulge, aga saime mootori peale, ja siis käisime kohe, proovisime teha ka selle pihuste kalibratsiooni ära, mis meil siis esimene kord ebaõnnestus, siis mõtlesime, et noh, kurat, nüüd on tuksis, et pihust on pekkis ja võib-olla tuleb nagu siis 6 sotti välja käia ja uue pihusti võtta. Aga tuleb välja, et kui natukene kaevati interneti avarustes, siis... Vastuoluline informatsioon on liikvel seal. Just, et kogu see informatsioon, mis selle mootori kohta on siuke 50-50, et ühed ütlevad, et mootor käib mingi päripäeva, teie ütleb käib vastupäeva põhimõtteliselt. Kõik asjad on tagurpidi. Ja mis me siis leidsime oli see, et seal nagu diagnostikas tuleb siis sisestada iga pihusti kood ja see number on pihusti peal kirjas. Ja meie muidugi arvasime, et nagu kõiki normaalsete mootoritel, et siis esimene silinder on ikkagi seal, kus pool on kett. Nii-öelda 1, 2, 3, 4 ja 4. silinder on siis käiguhästi pool. Aga hoopis vastupidi on, et hakkad lugema, esimene silinder on hoopis käiguhästi pool ja tegin just 10 minti tagasi tegin uuesti kalibeerimise ja võttis vastu, tegi ära ja tundub, et kõik on timm. Ja vist seisis ka meil siin paar päeva garaažis. Ja, peale seda esimest korda, kui ta failis, siis ta oli ka, käis täitsa soojaks ära. Just. Siis vedeles siin täitsa kuiv puhas põrand oli meil. Just. Ja mitte ühtegi tilka alla ei olnud. Uskumatul kombel. Täiesti uskumatu, et see buss tuli meie kätte juba erinevate lekete ja probleemidega, siis mitte ühtegi leket siin enam ei ole. Et see on täitsa uskumatu. Ja sa ütlesid, et lasid kõik käigud piires ära ka ja proovisid veemaksi ära ja kõik on korras. Ja lasin 300 kellale ja kõik tundus väga hea olevat. Käisin kiltsil ära kiiresti. Ei, tegelikult jah, nii palju, kui ma olen mingid koolitusi lugenud ja vaadanud, et siis kõige hullem uuele mootoril on see, et kui mitte uuele, aga siis uutele kolvirõngastele on see, et kui sa koha peal tiksuda, et tahaks just saada nagu erinevaid pöördeid ja erinevaid koormusi, et siis tegin kiire tiiru ära ja tundub, et on kõik okei. Kuule, selle võib nüüd eest ära keerata. Jaa, see oli nüüd see, millega me ju Harri selle treileri peal tõmbasime selle. Tuleb üldse veel või? Tuleb küll. Kuigi ta võib siin olla ka. Ega me veel ei tea, ütleme nii, et 100% me ei tea. Pihustid läksid nüüd vanad peale, et pihustid küll käisid kontrollis ja pihusti mees ütles meile, et mis ta ütles sulle? Ta ütles, et põhimõtteliselt, et tühi käigul oli nõks oli näitas, et on kütust vähe. Et sellest ideaalist või mis iganes see skaala, kus ta vahel tegelikult oli punases nagu. Ta ütles, et põhimõtteliselt, et kui ta selle asja ära teeb, siis põhimõtteliselt on korras. Kui see õpetamine läheb korda, siis on nagu okei. Just.
sest ta ongi, ta teeb, kui ta ei leia seal seda mingit head positsiooni üles, siis on järelikult on piusti liiga väljas sellest. Tolerantsist. Yeah. Jah, et ma ei teagi, mis see nagu see protseduur on ja mida ta siin mõõdab ja mida ta vaatab, et ta võib-olla kuidagi siis mingi anduriga vaatab, kuidas see kalibeerib mind ühesõnaga, aga protseduur nägi nii välja, et kui ma selle näidud nagu ära sisestasin, hakkasin seda protseduuri tegema, et siis ta tegi kuidagi nagu madala pöörde peal, keskmise pöörde peal ja kõrgema pöörde peal ja midagi ta mõõtis ja tegi 4 korda, nimelt iga pihusti jaoks. No eks ta vaataski, kus mingi kuulas selle mingisuguse detonatsiooni anduriga või midagi. Just, ei tea ühesõnaga. Igatahes Eku ise arvab, et kõik on okei, veakauda pole, mootor tuli põle ja ma ei tea, tundub, et on kõik hästi vist. Käigud ka lüütsid või? Käigukang oli eelmine kord mingi mega veider. Oli küll jah, ei, kõik lüütsid jah, nagu nüüd on nagu parem kuidagi. Pärast seda õlivahetus, kui panime peale, siis kuidagi jube vedel oli, aga nüüd oli... Viimane kord, kui ma nagu välja, siis oli käigukang nagu siuke stiff kuidagi või ma ei teagi. Ei töötanud üldse hästi? Ei olnud, praegu tundus nagu vanasti. Okei, siis on hea. Siis on hea, sidur mul ka tundus kehva. Võib-olla ma ei ise purjus või midagi, ma ei tea. Ei tea, võib-olla see sidur oli vahetuses äkki. Ei, no oli, siis ei olnud, vaata, ma olin ühe korra ainult välja sõitnud ja siis natuke edasi-tagasi lasknud. Yeah. Et see sidur oli ju täiesti uus, ta oli nagu... Ja tutikas oli, jah, eks ta ikka sõitmata nagu. Praegu oli okei, nagu varem oli, ütleme niimoodi. Et ei tundnud, et mingi vahe oleks sees olnud. Siis on hea. Nüüd tuleb kärru taha ja sisse sõitu tegema. Käru veel taha paneks, et teeks selle esimesed mingi 50 või 100 kilti ära, siis on meil uus õlivahetus on meil laua peal olemas. Teeme õlivahetuse ära, siis on tuli korda ja tegelikult meil on ka need ABS-i tuled põlevad, kuna meil on nüüd 6 aja pärast ülevaatus peal põhimõtteliselt, et siis need on vaja korda saada, et me peame natukene siin diagnoosima seda asja. Iga on selles, et kaassõitja tagumine ratas ei anna kiirussignaali. Just, aga selle andri ma vahetasin, või sina vahetasid ära ja ikka ei anna. Ja siis oleks nagu mingi katkestus kuskil. Just, aga siis me arvasime, et äkki oli see, kui me vahetasime rattalaagrid siin. Ei, mida me vahetasime? Rattalaagri vahetasime ära. Rattalaagri vahetasime ära, jah, just. Et siis võib-olla keerasime, kurat, need talvekad näevad nii õudsed välja. Roostes on jah. Räigelt. Õhku ikka peavad vähemalt. Et kui me vahetasime ära seal rattalaagrit, äkki me keeranud piisavalt mutrit peale, aga ma väenasin seda mutrit korralikult peale, ta oli ikkagi väga kinni, nagu nii-öelda, et selle siis on asi olla. Et mingi kasjak on siin millegi pärast, miks see andur ei loe siin ja see on vaja siis välja mõelda. Et me mõtlesime, et kuna mõlema poole pistikud on täpselt samad ja vasakul pool ta näitas kiirust, et siis proovime alustaks ära vahetada pooled ja vaatame, kas ta hakkab lugema. Ja siis me saame teada, kas on kuskil juhtmestikus või kuskil mujal on häda nagu sees. Ja siis, kui see on korras, siis on ülevaatus peale ja ega muud ei olegi, vist on nagu praegu tiimibussi ja kõik. Ta meil ilmutab siin järjest mingisuguse vigasid, aga nagu see enne ütlesin, et siis väljast näeb ta päris siukene päevi näinud ja tööd teinud välja. Mida ta ka on. Mida ta ka on. Läbisõit ei ole ka kõige väiksem enam. Aga süda on tugev nüüd. Pääsime ta siis 3. korda põhimõtteliselt kaalu jälle uus südame simulaator on sees, jah? Ma ei tea, mida seal juba simuleerib, aga 3. kord on see buss nüüd kaalu pealt päästetud ja läheb järgmisele tiirule, et ei ole midagi. Ja vähemalt 3. kord või? Vähemalt 3. kord on see buss kaalu pealt. Esimene kord oli siis see, kui keps välja käis, ma arvan, keegi remontist ära. Siis sulla käes oli ta peaga maha kantud. Läks meile ja siis meie kandsime nüüd praegu 3. korda tahtsin maha kanda, ikkagi pääsime ära veel. Ei, no tugev asi. Jah. Kui ta nüüd meil veel mõne oja siin vastu peab, siis on ju väga tore. Arvan küll. Kuule, aga ma ei tea, vist on siis bussi episoodi ja kõik. Et tundus, et see eelmine mootori video väga paljudele meeldis. Vaatasin, et see sai keskmiselt kõvasti rohkem laike ja vaatamisi. Nii et Karl peame kõik mootorid heitama siin. Nii et võtame Mersu mootori maha ja hakkame heitama. Ei, maha küll ei taha. Ei, no võib-olla pean võtma. Ma ei tea, ma ei mäleta midagi tahtnud. Ma enam ei mäleta. Klapp vedrud äkki või? Nii, aga tiimibussi episood lõpetame ja tõmbame joone alla. Sõidab siis jälle 3. korda kaalud päästetud ja kõik on jälle timm, nii et... Rauainn muudku tõuseb, et... Näeme järgmine kord.